midoshimu chanang di Aruba. Conta ko bos nang. Awe, ami, tanto Mercey, ta seka bos nang, pambe compartir esse mang di lesa aqui, for di Corsao, cuenta cuboso. Pero naturalmente, por me que sei, mi que será conocido cubos nang. A mi me ne ma visita tanto Mercey, mi nombre mes, ta Mercey Doran. Mi ta na cena Corsao, anto, mi ta un froi school. Pero banda de sei, mi tati un gruppo di canto un tempo come Pumpulunci, che ibi presenta hopi bes na Aruba. Contrabasan rumang grandi na of mami ku papi nang unanta kora gruppo Pumpulunci. Anto, mi ta scrivi buchi tambe. E buchi, ultimo kuma scrivi pa mucha, yama nina ta stima. Anto mi sa kubos nang sa tende de programa nang, ja sabra ma hinta, el programa nang di mucha na radio, pues nasa tiene cuenta di nina ta stima. Anto pues nanta kormeta no Mercey papi den programa tambe, kubos nang? Si, mi ta espera kubos nang tour ting e buki nina ta stima cerca bos nang. Anto pa no se hende grandi nang, dan Mercey scrivi un buki ko yama Wijsheid uit liefde, sabiduria, sa café amor of sabiduria di amor. Isita pa mami ku papi nang. Awi, mi ting un cuenta baboso. Paso nos tingo man papi un tiki di costa di antes y bin back den tempo, ta? Awi mas ko yung topiko di oloshi. Antes, tating opi sorto di oloshi nang grande di muraya, tating hasta oloshi para riba pia. Tating bell nang, ina nanta bata, escucha ora, do di bell nang grande, pero tambe, Wela grandi nang, turta bata usa un tipo di oloshi come oloshi di saku. Ma nebo sampo mira ribe imagen na ora ki. Anto tambe dan de Mercey mostro bosan e prome oloshi di mang. Ba mire? E prome oloshi di mang kunang atra. Unche prome nanto na mi bisasina. Kemen ting oloshi di muraya, ting oloshi di saku, ting oloshi di mang, anto mas kunos bini back den tempo ora ki, botahanya oloshi noku e wazer, tik ano bota vere wazer grandi que wazer chiquito, pero bota mira number tambe, nos ta bisa oloshi digital. Pero awe mi que me conta bustan un cuenta di oloshi di pambang. Of mio bisa, mi tabe lesa e cuenta baboso. Mi tablet clacky nang kaba. Anto, un cosita ande Mercey digo, viste brel, pues vou me sa, pa ayuda e wowo nang. Bos nanta klapa escucha? Ok. Den barrio di Santa Cruz, na kas di Bambang, kuta bisia di Katang, tava ting un oloshi grandi e bonita na muraya kologa. E oloshi aki tava ting hopi aya. Shen aya. Abo po conta di unte shen? Si mi saco bopor. E oloshi aki timbia tava ta haragang. Kimi que sei guaragang. E tava ta golos, posi tava kera kana lie. Tic tac, tic tac, tic tac, tic tac. E no tava ta tiene cuenta con nada. E non tata tiene cuenta con mucha con che bagna, mucha con che lanta fecama. No. Anto ora, na cada ora e tava tabati su bel. Tolong, tiling, tolong. Anto asina, turene den barrio ta saco ta un ora massa seca. Pues na unor e tava tabati su bel, na tosor e tava tabati su bel, asina nos poche da mencionar. E tava tabati asina duro, cu turmucha den barrio tava ta scucha. Da forte tempo Bambang tava ta chiquito e oloshi aki tava ta yuda turende yaga na ora. Che oloshi din Bambang ni un mucha no pore yega skolat. Sinang lanta ora e bati su bel che remi ku turene tega trempang. Pero sinang queda reka ya. Volta ya. Hapa ya. E oloshi di Bambang, takeda kana, che tu vai? Me inta sei sor, e talanta turmucha den barrio. Como eta un oloshi milagroso, eta ba for di muraya, i kana kas bati subel. Eta para ribadak di kas nang,
ibati subel. Tolong, tolong. Tiling, tiling. Merdia, e oloshi di Bambang, tabay para ribadak di skol. Pasotati un skol de barrio. Mitari un empunto. Eta zona subel. Pero, torko tamay ora, eta zona tolong, tiling, tolong, tiling. Anto tur mucha sa, tamitari un. Mucha nang takori sa lifiskol, rumbo pakas. For di 14 noci, taori vai drumi, no? E talaga subel zona, pa mucha nang prepara pa drumi. Tolong, tolong, tiling, tiling, tolong, tolong, tiling, tiling. Siete bia. Anto, etalur pawak si turmu chatahasi verdad lo que na mama nan tabisa. Lo que tabata si turmu chakaweta, ta unde aloshi ta kairon to. Paso nanta tende e bel, pero no po por amira e oloshi, ta e belso nanta bata tende zona. Asina lie e tabata kana. E tur dia de novo trove e tabafo di muraya e ore capa con su trabalho e ta subi muraya back den sala di Bambang. Un dia algo strana passa muchanang. 6 ora bati, 7 ora bati, 8 ora bati. Ata, tu rende che la drumi. Asta Bambang ku tabatalanta trempang, papai kunu ku bay trapang, a che la drumi. Enter barrio tabataketu. Luka oloshi di Bambang adaya. Ta ora solo a sali, Bambang bulalanta, mira che la kailat pa bay trapang. E la bay ne muraya e mira oloshi paraketu. Bambang era tristo. E la core vai ser con chão. Kuta drecha oloshi bieu. Pawak si e oloshi po yude. Nang a drecha e oloshi. E drecha doi oloshi, a drecha oloshi. Pawak e oloshi aki po sirbi yuda Bambang e otro muchanang. Pero muchanang, algo buona pasa. Paso e oloshi di Bambang a drecha. E la comisa cana tic-tac, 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 tic. Pero Bambang a realizar que oloshi a cansa. E tabata pibieu, mas não sabia shen anya bieu. Anto Bambang avisa, mi guarda e oloshi, bonita sin aqui, anto mi nota la guitarra jamás. Pero, ela coloquei sin en su sala. Pero e não worry que tá cana ou não cana. Ti mes foi de dia também, o loxo embafe muraya mas. Passou e tava pouco cansa. Lo que se passa bonta, com fordi e dia, com enter barrio a queda. Trumi e mucha nano por a escola, mami com papi nang a decidir de comprar nang mes o loxi pone den cas. Tinka busca o loxi di muraya, mani o loxi di Bambang. Kuta tiling, tiling, tolong, tolong. Otro a busca oloshi kuta wacker. Pero turcas ten e barrio. Ay, un oloshi. Ato asina oloshi di Bambang tambe por sosigar tranquil. Y contento, o sea, por ayuda barrio, hopi año. Y asina muchanang, e cuenta di oloshi di Bambang, ahí llega su final. A la fin, a la van, e cuenta acaba. Mira, espero vos se cuenta. Hago mi que puntra. Di quem e oloshi conosa conta di jeta bata? A vos ha? Ok. Y te mira, di mucho bisabica, escucha, bom. ¿Cuánto haya e oloshi aquí tatín? Oh, bom. Contesta, bom, más adrede, hopi, bom. Shen haya. Anto, com su belta batazona. Bosata com belta batazona? Aha. Tolong, tolong, tiling, tiling, tolong, tolong, tiling, tiling. Abo po si 6 or, assim menita 6 or. Bambati bel.
tolong, tolong, tiling, tiling, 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 tolong, tolong, tiling, tiling. Hopi bong! Bastante hopi bong mucha dusinang. Anto, naturalmente, un dia un cosa pasa. Che un po' bisami che capasso un dia. Un dia ku barrio queda quieto. Bastante agora que pasa? Sì, assim na mes. O loxi di bambang e la daña. Hopi bong. Ok, anto, por di dia kiko cada casa a busca. O loxi va pone na casa. Abo tem o loxi na bocas? Abo por wak o loxi? Hopi bom! Corda bom, na school, principalmente de eerste klas, of nós estamos a grupo 3, of grupo 4, bastante comisa wak o loxi. O repalo grande tariba 2 e repalo chiquito tariba 1, tabira honor. O repalo grande tariba 2 e palo chiquito tariba 2, tabira 2 horas. Assim nós estamos wak o loxi na hora ng hinte. Pero pro me comisera, mi tem cantica de grupo Pumpulunchi, pa postantende, tocante e oloshi di Bambang. Van escuchen. Tata, mi tario chapati, mi te llega la, es tu oloshi, ¿no? E oloshi di bam bam. Etakana ragang. Etakana kana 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 bongliye. Bonemi galat, bonemi galat pa come pampani vais colpa llega cas. Enota tiene cuenta con mucha cuquelanta, enota tiene cuenta con mucha cuque vaya, enota tiene cuenta con mucha cuque fea. Esta cana que tú vai, enota tiene cuenta con mucha cuquelanta, enota tiene cuenta con mucha cuque vaya, enota tiene cuenta con mucha cuque fea. Esta cana que tú vai. Pumpulunchi, ay.
Mucha nang. Así na kita matanda Mercedes bisa bos nang. Te otro dia. Ayo.